Þá komið að verðlauna afhendingu fyrir 100 metra grindahlaup kvenna. Þriðja sæti Fjóla Signý Hannesdóttir, HSK Selfoss. Hljóp á 14.94. Í öðru sæti María Rún Gunnlaugsdóttir FH á 14.90. Og fyrsta sæti Arna Stefania Guðmundsdóttir FH á 13.86. Gefaði gott nafn. Þá ætlum við að afhenda verðlaun fyrir 100 metra hlaup karla. Þar sigraði Kolbeinn Gunnarsson FH á 10.61. Í öðru sæti Ívar Kristinn Jassonarsson IR á 10.90 og þriðja sæti Jóhann Björn Sigurbjörnsson ÖMSS á 10.96. Biðja þessi keppendur að mæta á verðlaunapall Kolbeinn, Ívar Kristinn og Jóhann Björn og veita viðtöku verðlaunum fyrir 100 metra hlaup. Verðlauna afhending fyrir 100 metra hlaup karla. Kolbeinn, Ívar Kristinn og Jóhann Björn vilja mæta á verðlaunapall. Þið finnir Birgittu, hún hérna einhvers staðar. Finnum hana bara, hver, hérna. Verðlaunahafending fyrir 100 metra hlaup karla. Þriðja sæti Jóhann Björn Sigurbjörnsson ÖMSS hljóp á 10.96. Í öðru sæti á 10. Fyrsta sæti Kolbeinn Gunnarsson FH á 10.90.
1. Næst afhentum við verðlaun fyrir 100 metra hlaup kvenna. Og 400 metra hlaup karla og Íslandsmóti karla er til að hefjast. Við erum meðvituð brautina. Halda henni hreinni. Við skulum leyfa hann að leggja af stað áður en við förum í næstu verðlaunafhendingu en hún er fyrir 100 metra hlaup kvenna. Þannig að þið sem vitið sætin ykkar, þið sem mæta verðlaunarnar. Kvenna verðlaunafhending fyrir 100 metra hlaup kvenna. Þar sigraði Hrafnhildur Hermannsdóttir ÍR, tók á 11.83. Í öðru sæti Steinunn Elsa Davíðsdóttir УFA á 12.27 og þriðja sæti Andrea Torfadóttir FH á 12.28. Þriðja þessar 3 konur að mæta á verðlaunum. Hér liggja fyrir úrslit í langstökki kvenna. Þar sigraði Irma Gunnarsdóttir, Breiðablikkistökk 5.44. Í öðru sæti María Rún Gunnlaugsdóttir FH, stökk 5.42. Í þriðja sæti Guðbjörg Bjarkadóttir FH, stökk 5.32. Í fjórða sæti Vilborg María Loftsdóttir IR, stökk 5.27. Í fimmta sæti Harpa Svansdóttir HSK Selfoss, stökk 5.23. Og sjötta sæti Guðrún Heiða Bjarnadóttir HSK Selfoss með 5.22. Við ferðum mættar sigurvegarar Stjórnbjörnum á Íslandsmóti fatlaðra. En við